käpud püsti, elva mändide vahel, kõik see mees ja naine ja poiss ja tüdruk ja koer ja kask. Jõu! Vanaimad ja vanaimasad on ka tere tulnud lava ette näpu viskama, kui laval on a motherfucking rüüd! A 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 kuuldi, täna pole jutud eema, see mida oma laali jätis rääkimata sulle eema. Vaatame hoopis asja lenni nagu mina näed, sa usu mind siis on hilja kui sul raudus käed. Asi on nii, te sa ela oma elu nii, et see poleks sulle jagis teidele probleem. Et oled oltud näia sees, sest ka mina olen täitsa tavaline mees. Kas olnud olnud hommikuid kui pole meeles see, mitu kraamu on sulle hajuega mina sees. Kas teidi selliseid välestusi ongi vaja, kui täis peaga sai külastatud rõbumaja. Riski pole halb, sest räägitakse nii, riski pole halb, sest keegi ütles nii. Riski pole halb, sest mõni teeb nii. Riski on halb, kui sult põisturi. Õigel küll oleks öelda igal ühel otsas pea, et langetada otsust, mida tegema ta peab. Aga siis mees, su seisab mäda, kui sul ajul küljes mingi fucking häda. Näitan, kes on jokker, see pole siin mõni vaeb mikrektsioon. Konkreetsed on räpi, riimid ja toon. Ma pole mingi maailma paradaja, kui rohki mikrit sest näib, et miskit öelda on vaja. Nuta või naera, see on paras koom. On koodu maas arad, idiootlik sündroom. Ole politsei ikkoda, kes kis turvased on teinud meistel vabaduse ilu. Jobis mõnel meel lõpud, põhjatiline pit kui mõni meeter 0,2. On sassis kui siga, kui ise veel lõp. Sa tahad rohkida, sa tahad tšekkida. Sulle näib, et oled mees, kui võid eksida. Igal me oled näe, karja idioote, kel mõistusest alle said üksikuid toote.